Russian sipai ta chuan Ukraine khopui Kyiv chu lak tumin an hual chep to hlea Ukraine President Volodymyr Zelensky chuan voin Sunday zinga thucha aswaina chuan heng Russian sipai Kyiv khopui hual tu ta hian thi an du ni lo chuan he in dona hian min ma chon lo turin ka du ni atia an khopui rang ta hi an hual chep to hlena in President Zelensky hian tlom mai chu alatum haulawa chulam hoi thucha chu soipo ala soiri lo bok ani Al Jazeera chuan han report danin kan history te hi olsam taka norevek antuma carpet bom mangtea Kyiv khopui hi bomle turin thutluk na an siamani chuan he khopui chunga cheng jong te hi kan zawain minte chevekanga chumi nuwa chuan Kyiv khopui a hian han ron lut donani chu an golle an thil tumber ani chuan local sela khopui chunga hian ron lut ro se ma se heram chunga hian an ma ni chawin an cheng donani atibok hetianga President Zelensky hian thucha aswe wang hian an ral rai malo chuan Russia hena hian inpek an tumlo ni in ahriata Volodymyr Zelensky hian aswei danin Ukrainian sipai ta chu sangkhat zathum vel zat mai Russia in Ukraine arun tiratang khan tha ani toni ti apuanga heng kan sipai huaichan tak mai ta thisen hi kan ram leilunga hian athonin kan luan tir turani lo atibok Ukraine media ten zanina report an pek dan chuan Ukrainian force te baka hian an ram veng him tura an sipai te tranpui tura in pe mi tam tak mai anom toa chung ta chu resistance force tin soi ania heng mi tele Ukraine sipai trangkop ta chuan Chernihiv region chunga beipui hanthaka Ukraine marlampang Chernihiv regiona Russian sipai ten an control na hnuaya an lo da to khopanga lai mai chu Russian ho kutatang hian Ukraine chuan an chu sakle towa Ukraine sipai te control na hnuaya aom le to bok ani he operation an kalpuina operational command chuan report an pek danin Russian unit rang ta chuan an thapui an tho tak theilowa achan chu an political leader Vladimir Putin alakale an top military te inkara in muthiam lo na om chhotran mek awangin Russian sipai te in dona hmuna kai hroi tu officer then khatta chuan in rin tok na an hlawa Ukraine ram hanron lak chin lalet le tura beipui han thlak lai po hian engemoti takin officer tele sipai then khatta hian hlau thon na an neya silai met puaka anin norton na hmuna hian trumdanga Russian sipai te an bei angkhan Russian sipai te a theina sang tak mai om chu a zong in an mang theilawani antia hei wang hian Ukraine sipai te hian an nortol duai maya Russia in an lo lak to le an op chunga lo om to khopanga lai mai chu Ukraine sipai te le resistance force te hian an la let le ta ani hei wang hian Chernihiv region a hian beiseina an nei sang hle maya Ukraine sipai ta chuan Russian sipai ta hian puak thei thil tam takte lom takin mangma sela olsam takmain ram hi an kutatranga an chu sakzel thayawang hian Chernihiv region chunga Russian sipai te in kai hruai dan chu mumal lo takin akalta nia an hriat thu an soibok ani Ukraine tranpuina turatan hian ral thuam chi rang hi Ukraine ram chunga alu belmek zela Russian President Vladimir Putin chuan nimin lama khan ral thuam manga Ukraine tranpui tu ta chu kan military te hian targeta nain han beizui zeldon ani tia thuchua asiam nuwa United States le NATO chuan cheldin thaimia lo khopa man mole chakin Russia in angai mo le ahuat mai main portable air defense system anti mai main patch tia an soitrin Mishrington olsam taka an puta munranga an kalsan pui zung thai air defense system ania aircraft ho kathak nan poa mantlak tak mai ani wangin sensitive items tin soitrin ania chungral thuam ta chu Ukraine hian alut meka heral thuam hi shoulder fire missile ti te point soitrin ani boka US le NATO chuan hengral thuam ta hi tuna hian Ukraine ram chunga thanhem tham tak mai thonlu ani toa tuna hian thonlu mek zel ania darkar reilo ta chungin atrip dangpo athengle thuaidon ani antibok hetiang ani mek lai hian Al Jazeera in han report dan chuan Lviv khopuya tranga lalo tak mai
Ukrainian military base Yavoriva omchu Russian sipaitan voile khata an baithut mai ni in soi ania Lviv Regional Military Administration chuan an report danin helai mun hi Polish border bulloka om ania he military base hi cruise missile manga ka ani wangin digritlem te po target thi ante fulawani chuan Russian sipaita hian Poland ramchunga cruise missile hi an kaplu thairangani antia Poland border zongjong tachu ven himna khautaka kalpuya tulthu an hril ngal ani NATO Secretary General Jens Stoltenberg chuan German newspaper tenhena Russia hian chemical weapon te mangin Ukraine ram arun na hi achun jom du mai thayani tin asoya chu indona dan bo chiatna war crime lian tak ani turthu asoi boka Russia chuan tun inrinical ta khan biological weapon le chemical manga siam ral thuam hlom tak mai chu Ukraine ram chunga hian kan siamangin minpua laboratory te po aom nia an thiat thu an soi boka mase hemi chungchanga hian Kremlin chu afin fiana min peturin kandila fin fiana min pek tur pakhat ma an nei lowa chu chuan chiang taka entira nei chu NATO hi khovelin arin hlel thaina turle US ngai po arin hlel thaina turin heng ral thuam hlom tak mai damdoi manga siam ta hi keimani hian kan boi pui angin Russia chuan min pu ma sa mase hetianga min pu to chuan an mani jok hian man antum tina ania Russia hian mi pui telaka achet dana tang hian amang hredon lawani ti hi chiang takin alang to boka ti chuan chung ral thuam ta chu amhan huna asul nu te mu anianga NATO le US chu min pu let na tan amang don ani atia Russia chuan Ukraine hi alak mai theilo wangin tuna hian mangang takin ommeka asipaite baka Belarus sipaite nen Ukraine run na hi an kalpuya mase chuta chuan lo chamna lian tak mai an to chome ka wangin Middle East tual chung helpol te hialpo roi a hre talawa ti chuan ne na an chan theina turani chuan Russia hian heng chemical ral thuam hlom tak mai nen hian an mani in nam hnoi silawin Middle East tual chung helpol chi hrang ta chu man tirin Ukraine ramchunga hian chemical ral thuam hi man antum jokani ati hemi chungchanga hian media thren khatten an report dan chuan chemical ral thuam hi Russia hian arukin anai ranga Alexei Navalny pokha tura hrai ania kha turan man pokha Soviet Union hunlaya chemical ral thuam anlo man thrin ania ti chevek turin khovel chuan atia Russia po hian atiri ralvek to angin a reporta mase tunthleng hian anlakol ni in country ani atibok tin German media kalkhom tenhena hian nangni ngai hian chiang takin khanar faijan kha inria opposition leader Alexei Navalny kha Germany ramchunga hian adam lo chung jong khan enkol ania khata khan tursul nu tamtak mu chu ania khang tur te kha nar faijan Soviet hunlaya hanlo siam chua to kha ani thu German sarkar chuan apuang ani kha tin asoibok Al Jazeera chuan an report danin Lviv governor chuan Poland border bulloka om Ukraine military te mun pui poimo tak mai chu kan soita kang khan Russian sipaita hian missile mangin han kapa missile puak hian sipaita ral thuam le manrua chi hrang ta chu thanem tham tak mai ati chia he army base om Ukraine sipai mi pakwain nunna anchana mi somngale pasarin liamna tak mai antur bokani atia Ukraine Defense Minister Oleksiy Reznikov chuan Polish border kan base hi engtin nge Russian sipaite hian an hriat thei kan hrelawa helai mun hi Ukraine sipaite base poimo takle aruk thayang bera kan siam ania Polish border nai taka da ani boka heiwang hian foreign military ten helai mun andron beidan tura hian ruam manna an siam puya kan thenom ramdang engemober hi inrol anom ngai niin kan hriani tin asoibok Reuters news agency chuan helai muna hian ambulance somnile pangazat mai antlan lutani ti ansoya Yavoriv military base chiatna athlendan hi tunthleng chuan chiangkwang takin engma confirm thei anilawa liamle nunna chan omzat po hi tundin muna confirm thei chin ania hei ai hian anla tamjok dai mai thei niin ansoibok
ti chuan Zanindar som apel nu vela khan Al Jazeera chuan report chiang jokin hanron pea nunna chanza thi atlem bera somthum panga antling towa Lviv governorin asaidan chuan mi somthum panga nunna chanba ka hian hliam tur hi za somthum le palizat anom to boka heng hliam tur te hi Ukraine khopui lam pan pui lawin tam tak ta chu Poland border kanin Poland ramchunga hian enkol turin an hruailut nia an hriat thu an soibok Sunday kalta khan Pope Francis chuan Ukraine indona hi atop theinan tharum thoa anin beina ta chu titopa in biakna nei turin alongen toa voina khan Pope Francis hian hetianga in norna le in nekna ral thuam manga miram in chu boina hi thilpom theilo top ania chu wangin Russia hian top san to turin pathian mingin kangen ani atibok hetilai hian Kyiv daifemom Irpin towna American journalist chu Russian sipaitan ankaplum niin report ania journalist batch abelatranga alandan chuan The New York Times a thoklai mek niin kumsomngami ania video documentary te siamin hetiang hian indona hmuna te po a local photo thinin report ania Mase hetianga kalhum anilai takero hi chuan New York Times tan hian athok tolowa New York Times satrang hian choltoin independent journalist angin haoma indona munle rambuai mun thranga athalak ta chu media te nena thil thendan diktak antlang zar turin alhan chong thrin ani Kyiv khopuya mek Al Jazeera reporter Imran Khan chuan asaidanin Irpin town hi inkana munle frontline ania thil hlom tak thleng thai reng ania mase helai muna hian kalin thil thendan diktak le Russian sipai te che dan diktak hi video la document siam turin akala mase vandoi thak takin Russian sipai te silai mu hi adong fu hlau ani atibok Russia in Ukraine arun tiratang khan he journalist hi Ukraine ramchunga US khwale tui nunna chan om masaber anita ani Russian sipai te hian Ukraine khopui ber Kyiv hi an hnai to hlea a khopui daifem vela hian an hual bet mek niin an reporta kan soita kang khan Irpin town le Bucha town te hi a hlawm lai tak ania helai munatang hian Kyiv khopui hi Russian sipai te hian lak tumin an ral sai deuh dup reng ani he khopui hi hual chua vek alani lo wangin western ramthrang te tran puina hi Kyiv khopui chunga hian alalut thairenga hei hi Russia sipai ta chuan block vek tumin Kyiv khothlang lampang atanga he khopui lu thaina zongjong chu dancha vek tumin Russian sipai ta hian an beimeka mase anthil tumang hi ti thailawin Ukraine sipai ta chuan tunthleng hi chuan anla dang chat zel thainin an report bok ani Russia hian Ukraine hetianga nasa takmaya abaita ka wang hian athrenom ramthrang ta chuan thurol pui turin inremna anlo siam ve mek boka Turkey le Greece point Russia hian arun mai han hlawa wangin Turkish President Tayyip Erdogan le Greek Prime Minister Kyriakos Mitsotakis ta chuan rampani te hi anin humhim ton thaina turin voin khan in biakna anaya he in biakna hian inremna thuthlung zia ania ama thodunna thuthlung hanlo sain to aya nasajok fe khan rampani te hi inveng ton turin he inremna thuthlung hi zia anitani Zanindar som apel nu dawa khan US chuan thuchu ansiama Russia hian chemical weapon hi amangani chuan aman sang tak apek atuldonani atia White House National Security Advisor Jake Sullivan chuan Ukraine beinan hian chemical weapon te hi Russia hian amangani chuan President Vladimir Putin hian kumkhua ain chirna tur thil ati tina anidona hetiang damdoi manga ralthum chikrang te hi khovel endona enga po manphal anilawa international law chuan akhaptlat boka chumidan chu bo chiat ani chuan Moscow hian ator hledon ani antibok Jake Sullivan hian asoizel dan chuan Ukraine ramchunga hian hetiang ralthum hi mantumna aumani ti report kandonga Ukraine le NATO territory munrang te Western Alliance te ramchunga hian man ani chuan NATO trangrol polte US le Western ramrang trangrol polte Russia daudala ke anpen chuana turin acheng chu amhet perti na anidonani atia
Russia hian aruam manang hian hetianga ral thuam hlom tak mai khovelina khaptlat international law le international norms ten an phalmia lo damdoi manga siam ral thuam chi hrang ta hi a mangani chuan western trangrol poltanen hian mai chana kanin machon angai donani atibok voin lama khan hemechung chang hi soi atam hlea media hrang po mutur awama Ukraine ramchung munthan khata chuan biological ral thuam hi amang to nia puna awam boka heng biological ral thuam jungjamvel hi Kharkiv region a voin lama bom hanthakna hian asul nu ningai riat an hmuwa zirchian mekani thu media thren khat chuan antarlang bok ani heiwang hian US hian na takin Russia hi avauzui ta nein a riat bok ole khati jongkha tuntrumata chanchin thar langsar jol deute kan han buat sai theite ania Rainbow Mizo Channel hian chanchin thar dangnen dam takin kanin tongle thau donia